Congo Centre. De tango wana na 1931 ndenge roi oyo azalaka kuna nzinga kuu alobaka na oyo amemaka papa Dengeza kuna ke ozana na zuyo mabe pamba te ofandisi mutu ya boye awa na mbanza Congo pendant 3 jours ndala ebite omemisi ngai ngambo tolanda ye moko papa Fumalo papa Dengeza ndenga alobelaki yango Mbanza Congo ye Mbanza Congo ye Eba mama batata kumbanza Congo Yateka Jagova Lumukine akakumbanza hii le 20 mars 1975 Muna 1931 Muna yenu akakumbanza hii Yenzida Tamagova Mbona natamona na yendo na waboko na kukontotela Vamama yotaka kwa kontro diabuye tawani bilunya bi vyokele kizukulu kala yaka mukinyi chukazi mtumwanda ebo kala kumona ko mtumwanda kala kumona ko muni tumpati kadi mpati mkuiza mzina kanti kama mfunu mtumosia leda Uhuru Kiaki ngizitumu kadi akakumbanza Congo kile kanyene kizika kii mukuzukulu wakila nisatra ziye kadi beno kufilona ndele katuko kuna mwana 10h kuzilwa kama 3h kina ndele kama kumbanza Congo katika perenu kuizira nzira yoko tumpatea kwetu kuna Luanda bobo kuna Luanda vizukili tukala benna Desembre yendo akala Luanda Bona konta buluwidi jezere beta kuwabo ngile mwana ntambu zingila ngakuna tupezere beta kukabinda mumizilo akakumbanza Congo mfetu vaika ngendele akakuizi mfetu kuendelea kakusoyo mfetu kuendelea kamundamu endamo ndamu ya fiuma endelea mikasi c'est vrai en 1931 Mbanza Congo watele binzeni la kala kile kati njamu yina mfasoli Uhuru Kiaki ngine kama na mfulu sabodi Uhuru Kiaki ndezile sabo ngine kama na mfulu sabodi Porque njamu tete ya izilwaka kumbanza ya hii yakala mfukumi yentaka parce que il y a eu comme en 1918 le 22 mars. Uhuru Kiaki Ronzalo Diombi Nduran comme le de Ulu Nzambi Boka Zola Loho Yamala Tekatela Masa Boso Bona Bayimi Kuga Zola Bona Luanda Yamala Tekatela Masa Elimu Lango Zanzabi Mfugundo kala kumbanza yayi Boto izile kapogo katika bataka kunzaji kapogo mwana tata kimoni kimbago Yale kapilu biolo katatu tuzolo kunduka Bizo kuntela mo bien Mfumu kiapo tutuze kusisi la karibeto situkoela Kasi benu manani Muna waka zonda Ebe kati somo ko yani kati somo le mono ita bana ziete mwana papa Simoni Kimbago mfundo tera wa moni mbatu mutima njano mono ngeru kumbaga yayi bona wanga za so wabo tulela kala ndil mo bitako kante ko muje kuma mudo ngele ko dilego sa kumbaga yayi bobo wu ko silko ndamba bi wu ko kaita Kabomote ko. Tiamote
mono mfumo zinga ekira boya ndi aka mfumo zinga jabu dinele na kiesi ba mande bata kultu ala to koyna ngena ye no ko kala samonana mbati samonana ya family mo so ka samonana do ka tawe le ya mi mono to mo kana kadimba ya yi ikati kota toka katuzei vitu kwa kutwala matara mazabi uri gijiti kabo nzabi kwa kutuge edia kude yani otomani maka kubika nzabi sika mwana motisa wako tuizane donc ça c'est ça mokana tout ça tata nzabi mfumudi yedo krisa tamanda belela sama menge yimi koy nanga botu na buzorele mangi kas kam na buzorele montu ko batata tuidi yawu wo nga ba mwinu na ba mwine buriya ya saka tani do nga tay diri kan do buriya ya saka e wo wu ke ti ko mwine buriya ki henda ke ba ke no nga to ko ba mo ko do kun ko ka mbanga ya mbanga ko or ke nyenda ko kun ka ke lu mu kya wa zo ke hanen kayilu wapende mbi fofo la bebandu pourquoi kana ndombe te yuru kyaki mpatsan kazimana ko kibin ko dono banganga wo lolo masaba wo lolo kasi masaba mabe kama yilga bya ko pourquoi injibi ko dono ngawe to ebe tsalamana makala mumbanga ya Kongo madon saka madon dovi kati te wuri yaki beti mata ko kata sika mende ko lumu kila ko sika maka en ka ngo ko kesi de kala ye kadi be no kan buna ko wa ngola ba ko zone le zambie to kire ka ba ko zola la e zone de am bibi kan tembe kala be ma ko ko de fo kala be ko ba mo to ko ta wa ngo na ko fa ko tuwile lo gidi tukile mukanda ko moyo yukute don tete kumbanda ko yore ko tamwe yi ko kala mo bando yayi bele bata to bando ko tila biidi kila mele ko fatu so ga de lo fuwa mo ko tiya yangola kumbanda ko mo pelo fuwa nda afrika da bi mal fuwa nda ya bi ma ko lo bel ko la ko sey mo ane ma da pele amen la jeune oye tolandi te tomoni sikoyo esika oyo papa Fumalongo papa yangenda kuntima na tango wamilaki na 1988 apesaki elaka ya kozonga kuna mpona kobimisa basekret nyonso oyo ezali kuna liloba na ye ete 100 jours mokolo moko nde bakokaka yango yango toza komona ete lelo oyo bapasi mokimba ntangani azali koloba ntango nyonso likambo ya mbanza Kongo po ete akende kokokisa bilaka oyo tata batikaka balobaka ete fo esalema papa de la ville papa Fumalongo alobi nini na nzinga kla na ye nini opasi mokimbango papa liangenda le atikali kwa mubani na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo South. Merci papa na kopesa biso maloba papa Fumalongo papa liangenda kuntima alobeli yango ete fomo zenga nkuvu oyo ye akendaki kokutana kuna azalaki na mawa pamba te tango makeko se présenter epai na ye
alobi ke tozali kotambola na mwana ya papa Simon Kimbangu ye esalaki ye pasi kasi tango ayoki ke papa Fumolongo azali Fumunzinga epuis ye moko papa Muzinga Nkubu azali Fumunzinga nde epesaki ye esengo. Alors papa ayaki kopesa promesse que tozali na bino mwa moke mwa mikolo awa esala bino pasi te tokosolola mingi pamba te tozali nanu na bino awa. Donc tangu Fumuzinga Nkubu ayokaki ke papa Mfumolongo azali Mfumuzinga eke ye azali Mfumuzinga epesaki ye esengo pamba te amonaki ke amoni ndeko na ye. Sika wana ndi tango waeko goma mama kimpa vita papa mama kimpa vita ava kufa alobiete bokulandilango musika likamboyo nde longwaki kuna na mbanja Kongo nde yaki awa na Nkamba. Donc landika ka klanga yawa elande mbona papa delongo ezali bongo papa tango elongo kuna na mbanza Kongo nde eye awa na Kongo bangu awa na Nkamba kaka na klan ya Nzinga nde kuna papa Simon Kimbangu ayeli susu kobotama ndenge kaka asalela kinano kuna na mbanza Kongo na Angola. Donc eli koloba ete achangeaki na yete kaka esika wana de abadaki kotourne pamba te na tango wana bakongo nyonso ezalaki kaka moko. sikoyo ye papa Simon Kimbangu ndianga naza mwana na klan aza mwana nani Ye moko azali